Gdy dziecko ma rozpocząć naukę w nowej szkole, należy je do niej zapisać. Formularze zapisu do szkoły, które rodzice mogą wypełnić i dostarczyć lub wysłać, znajdują się najczęściej na stronie internetowej danej szkoły. Formularze są również dostępne w samej szkole, zazwyczaj w sekretariacie. Ważne jest, aby w formularzu poinformować o specjalnych potrzebach lub alergiach u dziecka, jeśli takie występują. Istotne jest, aby uczestniczyć w edukacji swoich dzieci. Wspierajcie i rozmawiajcie z dzieckiem o nauce. Słuchajcie dziecka, gdy czyta na głos i czytajcie razem z nim. Od czasu do czasu my, rodzice, otrzymujemy szansę wzięcia udziału w zajęciach naszych dzieci. Ważne jest zaangażowanie się w miarę możliwości. Ma to dobry wpływ na nasze dziecko i sprzyja zacieśnianiu więzi pomiędzy domem a szkołą. W kalendarzu szkolnym zaznaczone są daty wywiadów z rodzicami. Wywiady te zazwyczaj odbywają się w szkole. Wówczas uczniowie wraz z rodzicami przychodzą na wywiad do wychowawcy. Tematem wywiadów są postępy w nauce, relacje społeczne i samopoczucie dziecka. Uczestnictwo w tych wywiadach jest bardzo ważne. Jeśli termin wywiadu jest niekorzystny, należy skontaktować się z wychowawcą i znaleźć nowy. Jeśli istnieje powód do rozmowy z wychowawcą poza zaplanowanymi wywiadami z rodzicami, ważne jest, aby w przypadku pilnych spraw nie zwlekać z informacją. Zawsze możesz skontaktować się ze szkołą telefonicznie lub drogą elektroniczną. Niektóre sprawy mogą być załatwione właśnie w ten sposób, lecz inne wymagają spotkania. Rodzice mogą poprosić o dodatkowe spotkanie poza zaplanowanymi wywiadami. Główną rolą wychowawcy jest bycie powiernikiem, do którego uczniowie mogą zwracać się z problemami związanymi z nauką, szkołą bądź innymi kwestiami. Wychowawca samodzielnie rozwiązuje mniejsze problemy, natomiast w przypadku większych problemów konsultuje się z innymi lub przekazuje informację w odpowiednie miejsce. Wychowawca reprezentuje interesy uczniów przed dyrekcją szkoły, innymi nauczycielami oraz Radą Ochrony Uczniów. Główną rolą dyrekcji szkół podstawowych jest zapewnienie edukacji i dobrego samopoczucia uczniów oraz wspieranie ich postępów i sukcesów w nauce. Rodzice, dla których język islandzki nie jest językiem ojczystym, mają prawo do usług tłumaczeń ustnych. Często szkoła sama proponuje świadczenie usług tłumacza, ale rodzice nie powinni wahać się z prośbą o taką usługę. Czasami dobra znajomość islandzkiego u dziecka jest wykorzystywana przez rodziców. Konieczne jest rozróżnienie tego, o czym rozmawiamy z dziećmi, i sytuacji, w których trzeba przystać na udział tłumacza, ponieważ istnieje wiele kwestii, które dorośli muszą omówić bez obecności dzieci. Dzieci mają prawo do otrzymania żywności, odzieży i bezpiecznego domu tak, aby mogły rozwijać się w najlepszy możliwy sposób. Władze powinny pomagać rodzinom, które nie mają możliwości zapewnienia dzieciom wyżej wymienionych środków. Wszystkie dzieci mają prawo do wypoczynku, zabawy oraz udziału w życiu kulturalnym. Dzieci mają prawo do ochrony przed wykonywaniem niebezpiecznych prac lub prac, które są szkodliwe dla ich nauki, zdrowia lub rozwoju. Jeśli dzieci pracują, mają prawo do bezpieczeństwa w pracy i do otrzymania godziwego wynagrodzenia. Sytuacja rodzin jest różna. Niektórzy rodzice muszą bardzo ciężko pracować, więc powierzają dzieciom obowiązek utrzymania porządku w domu. Niektóre dzieci mają dużo pracy w szkole i zajęciach pozalekcyjnych i w związku z tym nie mają zbyt wiele czasu na obowiązki domowe. Przy podejmowaniu decyzji o tym, w jakim stopniu dziecko powinno uczestniczyć w pracach domowych, należy wziąć pod uwagę wiek i rozwój dzieci. A najlepiej, aby dzieci i rodzice mogli wspólnie uzgodnić podział obowiązków. Na Islandii obowiązek szkolny obejmuje szkołę podstawową. Wszystkie dzieci, zazwyczaj w wieku od 6 do 16 lat, są zobowiązane do uczęszczania do szkoły podstawowej. Rodzice są odpowiedzialni za interesy swoich dzieci w wieku obowiązku szkolnego. Okres nauki uczniów w szkole podstawowej wynosi co najmniej 9 miesięcy w każdym roku szkolnym. Dni szkolne nie mogą przekroczyć 180. Podział dni szkolnych jest publikowany w kalendarzu szkolnym, który jest dostępny na stronach internetowych i w programie nauczania danej szkoły. W kalendarzu można sprawdzić, kiedy wypadają święta oraz wywiady z rodzicami. Na Islandii, zgodnie z tradycją, przewidziane są przerwy świąteczne z okazji świąt Bożego Narodzenia i Wielkanocy. Szkoły mogą również mieć ferie jesienne i wiosenne. Jeśli uczniowie są chorzy, należy skontaktować się ze szkołą. Można wówczas zadzwonić, napisać wiadomość elektroniczną lub zarejestrować nieobecność spowodowaną chorobą na mentor.
Jeśli rodzice ubiegają się o zwolnienie dzieci na 1 do 2 dni, wystarczy poprosić o to wychowawcę. Jeśli jednak rodzice chcą uzyskać zwolnienie na okres dłuższy niż 2 dni, muszą złożyć wniosek do dyrekcji szkoły. Zwolnienie ze szkoły jest na odpowiedzialność rodziców i muszą oni upewnić się, że uczeń nadrobi wszelkie zaległości powstałe podczas jego nieobecności w szkole. Wszystkie dzieci w młodszych klasach szkoły podstawowej powinny mieć możliwość korzystania ze świetlicy. Świetlica to miejsce zajęć pozalekcyjnych dla dzieci, które bazuje na wolnym wyborze dzieci, swobodnej zabawie i różnorodności w dostępnej tematyce aktywności i otoczeniu. Edukacja powinna pomóc dzieciom nauczyć się pielęgnować swoją tożsamość, talenty i umiejętności. Powinna uczyć je, aby znały swoje prawa i szanowały prawa innych, ich kulturę i różnorodność. Edukacja powinna pomóc im żyć w spokoju i w harmonii z przyrodą. Wszystkie dzieci mają prawo do edukacji. Powinniśmy zachęcać nasze dzieci do kształcenia się.